Ekitongore eki ekyamanywa nk'ekya Koram Quick Loan Service Limited kandi okurugiirira aha beebembezi ba boda boda nibagira ngu kiibire aba boda boda baingi obwo kirikwiba pikipiki reero na bwanyima kikashohoza kandi ziri omu maziina g'abandi. Hariho nyowe Mwesigye Abani, habaho Ayimbaze Moses, habaho Mpuuga Benson, Habaho na Silver Bamwijukye, abo boona bakaheza kushashura Aloysius Byamugisha. Bakashashura boona baaheza, turikumara omwaka tutunga kaadi zaitu tihaine ei twareebire n'eki, twahikayo bakusharira ebirisiiti, bakuha satifiketi ngu baaheza obwo bakurugaho. Twagiire kuza kwakira kaadi zaitu twashanga baine ebikaadi ebya kare bya za EY epiki eza kare. Okurugiirira ahari Tumusiime Zeddy owaaguzireho pikipiki zirikuhika omuri itaano, naagira ngu akahwa eishokye aha mutwe bwanyima y'okumara kushashura pikipiki zoona kandi bakamureetera ebihandiiko ebiri omu maziina ga Aisha. Niinye naaguzire bodaboda itaano, naaziheereza abantu bangye, emwe bakaza kundeetera kaadi erimu amaziina ga Aisha naababuuza Aisha n'oha? Kandi ezindi zoona tinkareebaga kaadi. So nimbabuza kaadi nkasasura kaasi nasya emyaka ebiri kuruga okwa na hati nkarebaga kaadi kuruga okwakabiri okwahweire kw'omwaka ogwahweire. Byamukama Eric Young ori chairman w'aba boda boda naagira ngu eki tikyo kitongore eky'okubanza kwiba abaana ba boda boda nikwo kushaba aba boda boda okuza aha buzoora maisho. Mwegyendesereze, kampuni egi nibwenda kushashura emwe yakingire yagyenzire ahakuba wareeba abantu 20 30 bamara emyaka eshatu bataine kaadi nikimanyisa ngu next time baryakinga bagyende. Niyo nshonga ahabwaki bahindwire n'eizina bakarya hari bakayuki barita aha karoomu. So mbwenu nitusaasa ahabw'okugira ngu abantu aba obundi niko kakodyo k'okuguma nibazitwibaho bakakora ki? Bakagyenda bakaza omu byaro abaana hati kakutunga accident bamubuuza ngu kaadi eri nkahi? Titwine kaadi ngu egyo piki teri yaawe bagitwara bari baija bagyakiira aha pooriisi. Endita Nasubo ori omuduumizi wa pooriisi omuri Kamwenge yaahamya okukwatwa kwa Branch Manager wa kampuni egi kandi ogwo obwahati ari aha kakaru ka pooriisi kandi hoona yaayanga kugambaho naitwe aha nshonga ezi. Naye Branch Manager bamuwadde Police Bond era ali ku Police Bond nga ensonga zaabwe tugenda mu maaso okuginywererezaako. Twagyezaho kuronda abarikukurira ekitongore eki okurabira aha simu beitu byaba ebya busha. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine.